بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Вай дарсанча дар бусалба динехь доьзалхо муха кхио веза, дуьнен чу ваьлчхьана 15-ра валлалц цуьнца хӀун юкъаметтиг лело еза дуьйцуш. ТӀаьххьара дарсехь шайтӀаний, жиний цамгарах, балех доьзалхо ларо хӀун бахьанаш лело деза дийцира вай. Доьзалхо, цунна цергаш хьалайовллалц, желудок чӀагӀъяллалц, яа хала йолуш йолу, Ӏовшалург йоцуш йолу юург ца яош ларорг ву иза. Къаьсттина шуьран тӀехь, ненан шуьран тӀехь кхиор 2 шо кхаччалц цунна могушална а, хьекъална а дика а ду. Цунна цергаш хьалайовла йолаелча, Ӏовша атта ерг тӀера дӀа а волуш, юург яа Ӏаморг ву иза. Церг чӀагӀъяллалц чӀогӀа йолуш йолу, церг кагго кхерам болуш, я церг талхо кхерам болуш йолу хӀуманаш ца яош ларорг ву иза. Къамел дан зама герга еча, дош алар атта хила доладеллачу хенахь, матта тӀе цунна моз хьакхаро мотт къамелан шарба. Хуьлийла-кх цунна дуьххьара Ӏамадеш долчу къамелех «Ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадур РасулуллахӀ» бохуш дерг. Цунна жима волуш дуьйна стагӀ Ӏамадеш дерг шен Дела АллахӀ вовзар, шен дин довзар, цунна уггаре а гӀолехь дас-нанас луш дерг ду-кх иза. И бер цомгуш доцуш, я меца а доцуш, вуьшта доьлхуш хиларх, и дас-нанас сагатдан эшаш хӀума дац, делхар беран пайдехь ду, цунна меженашна а пайда беш, чуьйраш, накха а, коьртачуьра мозга а, царна массарна а пайда беш хӀума ду бер цхьа жима доьлхуш хилар, цунна дегӀа чохь йолуш йолу температура а дика а латтайо цо. Тесина ца дуьтуш, цунна гӀуллакхе хьош хила а веза да а, нана а берийн гӀуллакхе. Иза кхерорг долуш долу хӀуманах чӀогӀа ларо а деза. Кхерош ирча хила долу аьзнаш хилийла уьш, вон суьрташ хилийла уьш, цунна хьекъал чу а дахана, цу чохь иза дисахь, воккха хилча а дӀа ца долуш, жима волчу хенахь кхерина долу сурт кхераме ду. Цундела бер кхераделлачу замангахь сиха и кхерам цунна чуьра арабаккха беза, хьаьстина я кера хӀума елла, я бага хӀума йиллина, теркйина, дӀадижина, цунна коьрта чу и кхерам чу ца бижайта. Цергаш йолучу замангахь бер доьлхуша, температура хийцалуша, сагатдеш хила, цу хенахь къаьсттина цуьнца дика хила там болуш ду. Бер дукха чӀогӀа дуза Ӏама ца дар, юург дукха яар, иза дика дац. Вуьзинчул тӀаьхьа я вуза герга вахханчу хенахь юурган тӀехь сачош хилар, кхин дукха юургаш яош леларо цунна могушална зе дан, наб алсам яккха а бере, и бер партал а даккха. Бер ларо деза когашка даха хан а хиллале, хенал хьалха когаш тӀе дӀахӀиттарх, шина коган зе дахь я и шиъ гарабаьлла бисахь, цунна бале дарг ду иза. Беран оьшуш йолу наб я даар-малар цунах юхатохар мегург дац, иза чӀогӀа дика дац. Цунна оьшуш йолу юург дӀа ца ялар жима долучу хенахь могушаллина чӀогӀа вон ду, я цунна оьшуш йолу наб ца еча, и наб юхатохар оцу беран жима долчу хенахь къаьсттина могушаллина зе деш ду. ЧӀогӀа тӀе тидам бахийта безаш долчу хӀуманах ду-кх берана гӀиллакх Ӏамадар, жима доллушехь дикачу амал тӀехь иза кхиадар. Цунна оцу хенахь хилла йолчу амал тӀехь кхиа ду-кх бер, масалан, иза амал дика йолуш велахь, цу тӀехь кхиа иза, я амал дика йоцуш, оьгӀаз эхаш, сихлуш, я шен дегӀан лаамашна тӀаьхьавогӀуш велахь, цу тӀехь кхиа иза. Хьекъалан ира волуш, кхетам дика болуш велахь, воккха хилча иштта хила, жима волуш дуьйна стагӀ цхьа хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш ахь, хӀума ца ховш Ӏамийча, воккха хилча иштта дӀавоьдуш хила цхьаверг. Цундела жима волуш дуьйна стагӀ цунна амал, хаза хила долу гӀиллакх тӀехь иза кхиор, иза уггаре а цунна пайдехь долуш долу хӀуманех ду. ЧӀогӀа тӀе тидам бахийта безаш хӀума ду-кх бер кхета доладеллачу хенахь Дала ца магийна долу хӀуманаш лелош йолчу мажлисе ца дахтар, хьарам хӀуманаш долуш я хьарам хӀума хезиг долуш йолу метте и ца дахтар, цунна оьзда доцуш хӀума дуьйцуш ца хазайтар, нахегара а ца хазайча, шен багара дуьйлуш беран ца хазайча, вон дистхила а цунна ца Ӏамор, бусалба динехь ца мегаш долу хӀуманаш цуьнга лела а ца дайтар, уьш лелочуьнга и бер даха а ца дахайтар. Шен беран Ӏамо деза цо нахегара хӀума хьаийя марза ца далар, мелхо а нахана хӀума дӀаяла марза дан деза. Нехан тӀоьрмигаш тӀе уьтуш, церан сумкаш чу хьешаш я кисана хьешаш я сагӀа дехаш бохуш долу хӀума оцу берехь ца хилийта хьажа веза иза. Цунна цхьа луш хӀума елахь, чӀогӀа дуьхьал даьлла хьа ца оьцуш, хилар а дика дац, луш ерг хьаэцар хӀума дац, амма марзо ца веза-кх сагӀа дехаран тӀе шен бер ца марздалийтар. Шен бер Ӏаш биттарий, ямартло ярий бохуш долу шина сифатах гена даккха деза цо, цу шина сифатах чӀогӀа ларо а деза. Уггаре а чӀогӀа ларо дезаш долчу хӀуманах ду хьуна. Цо шен беран Ӏаш биттар, ямартло ян Ӏамади-кх, я и атта хетийти-кх цо, оцу беран дуьне а, эхарт а духавалла хӀума ду хьуна цо цунна Ӏамийнарг, хӀунда аьлча Ӏаш биттар, ямартло уггаре а боьха хила долу, сийсаз долу хӀуманах ду. Кхин цунна хьеха эшаш дац-кх, дас я нанас шегахь гайти-кх Ӏаш биттар, ямартло яр, цу беран Ӏемарг ду аса. Шегахь ца гойтуш, я и Ӏаш биттар, ямартло йолуш болу наха юкъе а ца дуьтуш шен бер, и вон дуьйцуш цу беран дӀа а хаьча, иштта кхио деза. Бер ларо деза цо партал хиларх, даимна а садоӀа лууш хиларх, мелхо а болх беш, къахьегар дезаш хилийта деза бер. Болх барий, къахьегарий цунна чаккхе дика хила дуьненахь, эхартахь. Уггаре чӀогӀа садоӀург долуш болу нах дукхох болх биннарш бу, Ӏамал дукхох йиннарш бу, ялсаманен чохь а лакхара даржанчу хиг ма ду Ӏамал дукха йинчун. Уггаре а кӀадлург болуш болу нах, хало хирг йолуш болу нах дукхох садоӀнарш бу-кх шаьш ян езаш йолу Ӏамал тӀехь ца йинарш, дуьненахь, эхартахь куьйгалла къахьегчарна хуьлуш ю-кх. Иштта шен бер ларо деза цо совнах дуьзинчул тӀаьхьа тӀеюуш йолу юург ярх, дукха къамел дарх, дукха лерх, дукха наб ярх а. Цо бохамаш тӀе бахь. Лардарх а чӀогӀа ларо деза цо шен бер хьекъалах доккхуш долу хӀума лелорх, корта боккхуш долу къаьркъа малар я цунах тера дерг. Я и хӀума лелош волу стаг иштта болчу нахана шен бер ца лелайташ. ДегӀан зе а деш, хьарам йолуш йолу сигаьрке, кальян, иштта йолуш йолу хӀуманна тӀе марздаларх ларо деза цо. Цхьаверг и сигаьрка шен берига дӀа а луш верг, дӀалуш верг хила, цунна хьалха уьйш верг хила, иза цунна Ӏамош ву-кх. Дукхох болу дайша шайн берашна бохам бо-кх мостагӀчо мостагӀчунна а барг боцуш долу. Иза муха хила, оцу беран вон дерг Ӏамадарца, цунна дика дерг ца Ӏамадарца. Шен божабер ларорг ду цо дарий духар тӀедохарх, божаршна дарий духар лело мегаш дац. Дуьнен чохь ца магийна Дала, эхартахь ялсаман чохь бусалбачунех духар хирг долуш ду иза. Дарий духар лелоро дуьнен чохь бохам бан божаршна. Амал, зударийн амале а ваккха. Я вуьшта а нахана юкъахь дош ца хеташ долу духар лелорх шен бер ларо деза цо, цунна марздалийта а ца деза. ТӀехь долуш долу суьрташ хилийла уьш, я оцу духарийн кеп хилийла иза. Бер жима долуш дуьйна сахь кхуьучу хенахь, цунна Ӏамал яр марзо деза цо, цу тӀехь кхио веза цо. Массо а бусалбачу нахана хаа дезаш долу хӀуманаш, Дела цхьаъ хилар, АллахӀ хьокъехь хаа дезаш долу хӀуманаш, ламаз, марха, а хӀуманаш массо а берана Ӏамо деза, цул совнах дерг. И бер муха ду хьожург ву аса. ХӀума дика кхеташ, дагахь дика Ӏемаш, хьалочу и бер делахь, Ӏилма Ӏамо, лакхара Ӏилма Ӏамо дӀадала деза а бер. Ӏелим стаг хилар доккха хӀума ду. Дуьненахь сийлалла ю Ӏилма. Ялсамани чохь лакхара хила долу даржанаш ду Ӏилма, цуьнца цхьаьна Ӏамалехь. Амма аса Ӏилман ца кхоьллина санна вуй хьайна гохь, цхьадолу бераш школехь а мел чӀогӀа дешийта гӀиртича а гуш хила кхунна, иза доьшуш долуш воцийла. ТӀаккха а цуьнга дешийта хьажа хьо. Амма кхин лакхара аса цхьаннахь гӀо гоцийла хьайна гуш хилча, цунна и мича хӀуманна кийча ву, хӀун далург ду цуьнга хьажа хьо. Хила мега-кх аса спорт агӀор, цхьа дика ка йолуш, тасавалар тӀехь самукъа долуш, герз кхосса, говр хахка, машен хахка, шена а, нахана а оцу агӀор пайда болург болуш, хьуна хетахь а агӀо хьалацийта цуьнга. Оцу агӀор а пайдана вац-кх аса. Цхьа хӀума ян Ӏама, дика корматалла йолуш, хьайна хетахь иза Ӏаморг ду ахь цунна кор, неӀ, машен тоя, я компьютер лело, хӀума оцу стаг и хӀун корматалла ю цунна кхоьллина, ша верг цхьатера ма вац, и кара ца догӀу, массарна а ша долу хӀума. Цунна муьлхачу агӀор аса ву а хьаьжна, цуьнца йогӀуш йолу агӀо жима волуш дуьйна сахь, цуьнга дика Ӏамийта йо ахь. ТӀаккха цунна дуьненахь пайда барг бу цунах, Делан дуьхьа ниет долуш цо, цуьнца цхьаьна бусалбачу нахана а пайда бан йиш ю, хьуна а цунах гӀуллакх хирг ду, хьан доьзалхо ахь цунна жима волуш дуьйна сахь и хӀума Ӏамийча, воккха хилча цунна шен болх хирг бу-кх. Тахана кху тӀехь кхачо ерг ю вай, юха дарсехь кхин дӀадоьшуш ду, Дала мукъалахь. والحمد لله رب العالمين.